Kan thilpêkte Pathian hnenah hlanin i ṭawngṭai ang u. Hallelujah. Lalpa, zaninah hian i ropuina i fate leh i kohhrante hnenah i rawn tarlan leh avangin lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian Lalpa, kum 30 liam ta kan ngaihtuah a, kan hriat ve phak chinah pawh Mana hla taka awm ṭhin te, nangmah fak ngai lo ka te ni ṭhin kha vawiinah hian kan pungkhawm a kan va tam ta em? I Kalvari thisen khawngaihna avanga kawng min hawn sak avang leh thilpek zawng zawng a hlu ber chatuana nunna min pek avangin zaninah hian lawmthu kan hrilh leh che. Lalpa, nangmah fak ngai lo ka pawhin nangmah kan fak thei ta che a. Nangmah pawl ngai lo leh ngaihtuah ngai lo pawhin nangmah kan lo ngaihtuah ta che a. Nangma ram avangin mi a ti zat khi Hebrew hnam zingah nangin min hip khawm a, chhak leh thlang, chhim leh hmar atangin Lalpa kan va lawm em? I hnenah lawmthu kan sawi leh e. Lalpa kan Pathian, Hebrew kohhran BBC hi nangin hmanrua i hmang a, tunah hian meichher a alh a, a alh ṭan mek a ni. Lalpa kan Pathian, khawngaih takin i hming ropui nan, i ram zau nan, Lalpa, he hnam, hnam bo a inngai ni mah sela, i zawn chhuah leh i lam chhuah hian, Lalpa kan Pathian, malsawmna a lo dawn theihna turin, zaninah hian thlarau lam malsawmna tam tak chu kan rawn dil leh e. Tin, he zaninah hian nangmah chibai buk a, nangmah pawl turin kan lo kal khawm a. Lalpa, hun ṭha leh zalen te, damna te, hmun ṭha te min la pe a, he ka vang pawh hian lawmthu kan sawi a. Tichuan zanina i hma kan lo kalin Lalpa kan Pathian, i malsawmna tam tak kan dawn zingah kan remchan ang tawkin sum leh pai, kan pawisa nawi tlem te kan rawn la khawm e. Heng hi i kohhran siam ṭhatna, i hming ropuina, i ram zauna a lo nih theihna tura min tih thianghlim sak a, mal min sawm sak turin i khawngaihna kutah kan Lalpa duhtak Isua Krista hmingin kan rawn hlan e. Amen.